I am a podcast that is broadcasting in Welsh about technology. Helo, henffych noswaith dda a chroeso I Haclediad rhif 29. Da ni ddim cweit yn oedolion cyfrifol, ond mi fyddwn ni tro nesa. Croeso I chi I Haclediad 29 hefo Bryn Salisbury. Hello! A Iestyn Lloyd. Hello! A fi siarad Bills. Da ni ar hyn o bryd, falle'n swnio bach mwy protesgar na arfer, oherwydd da ni yn darlledu yn fyw ar Google Hangout. Mi alle pethau fynd yn anghywir iawn yn ystod darllediad. Efallai. Mae pethau'n debygol o fynd yn anghywir iawn. Yn sicr o fynd yn... Felly, I rhain o chi sydd yn gwrando yn y dyfodol, haia, fyddwch chi'n gwybod os di hyn di gweithio, mae'n siŵr gweld trydar ni yn deud, nati cock-up. So, hei, gych chi weld beth sy'n digwydd. I rheina ohono ni, neu chi, sydd wedi gallu clicio ar link, ond dwi ddim yn siŵr os yna unrhyw un ond ni di actually cyhoeddi'r link yna eto. Dwi'n neud o rwan. Mae Iestyn yn neud o rwan. Felly, dwi'n gobeithio gown ni weld rwan, os yna... Dwi'n gobeithio gown ni 2 berson yn dod I weld. Be ydych chi'n meddwl? Os gown ni fwy o gynulleidfa, nes yna ond ni, dwi'n credu bod hynna'n cyfrifol llwyddiant ysgubol. Dwi'n tyno. Y peth arall hefyd ydy fydd yr fideo hwn ar gael ar YouTube ar ôl. So chi mynd yn ôl a gwylio y raglen y fideo ohono ni yn mal awyr. Y broblem ydy, I chi bobl hyfryd sy'n gwrando yn y dyfodol, mi fydd yr anwyl Gavin Lloyd wedi bod yn twtio fo I gyd. So, hwn di'r raw a'r untempered copi o'r O'n I bron yn mynd I ddeud, y raw effluent sydd yn dod o'r Haclediad. Ar nos Iau ar ddiwedd mis. Dwi'n newid tweetio rhywun... Dwi'n newid tweetio rhywun allan, ond dwi wedi camsillafu gair o fewn efo, a newch chi weld o. Mae'n deud, Haclediad 29 yn fyw rwan, ego, Bryn a Llef. Mae'n hollol gywir! Mae'n hollol gywir. Da ni'n darlledu egos enfawr Bryn a Llef allan fanna. Unwaith eto, chi yn chi sy'n gwrando yn y dyfodol, a neu sydd actually isio gwybod beth sy'n digwydd yn Haclediad wrth yma. Diolch am aros hefo ni hyd yn hyn. Da ni'n gobeithio trafod chydig o bethau mwy difrifol na'r arfer. Da ni yn trafod rollout broadband super cyflym yn Lloegr, ond tybed pryd fydd yn dod I Gymru. Unwaith eto, da ni wedi trafod hyn lot ar yr Haclediad. Pryd mae Cymru yn mynd I gael infrastructure, band eang call. Mae'n cael bach o edrych ar hwnna. Infrastructure band lledan full stop. O gwbl. Fyddwn ni hefyd yn cipio golwg ar wythnos ddigidol Caerdydd sydd wedi bod yn digwydd yn ganolfan y Millennium yn ystod y wythnos gyda cyfraniadau gan S4C. Lot o fyd busnes apps ddigidol Cymru nad oedden ni'n ymwybodol ohonyn nhw. Fyddai'n neis cael gweld hwnna. A cyhoeddi cronfa ariannol i'r diwydiannau creadigol gael bach mwy o hwb fewn i'r byd digidol yn hwnna. Bach o fusnes fanna, ond dwi'n gobeithio fydd o bech mwy diddorol. Hefyd, da ni isio trafod yn gyflym Edward Snowden a'r holl... dwi wedi deud hwnna rwan, mae'n amlwg fydd yr NSA wedi pigo fyny ar yr hangout yma. A fyna... Hei, ystyr spies yn dod, ddo? Ond I fydde hyn yn meddwl bod gen ni fwy o gynulleidfa. Fi'n gwir. A hefyd mae'r Edward Snowden yn dianc gwybod y byd yn rhoi siawns I ni defnyddio lot o hen jokes, fatha catch me if you can, where in the world is Edward San Diego.
Ond i ddechrau efo, just, mae ein... Wan te, mae Bryn, i'r rhain yn chi sydd yn gallu gweld y fideo hwn, a nid rhaina sy'n gwrando yn y dyfodol ar eich podlediadau. Mae Bryn, am gen efo strap bach BBC News fan hyn, ar hyd efo, sy'n dweud Bryn Salisbury, geek Cymraeg yn Llundain. A Bryn yw ein gemwr anwyl ni. Be di resident gamer? Dwi eisiau trio ffindio bathu term am hwnna. Wel. Ti fydda'r person yna. Bryn, mi wyt ti wedi cymryd ychydig o ddiddordeb, so ni'n deud mildly, yn digwyddiadau'r Xbox One. PS4, a'r Wii U jyst yn ystod yn y gornel yn mynd, helo! Ie, mae'r Wii U jyst yn sort of ystod yn y gornel yn mynd yn ôl ac ymlaen yn dweud, mae pobl dal yn licio fi, mae pobl dal yn licio fi, mae pobl dal yn licio fi. Mae jyst yn mynd, I'm big in Japan. I'm big in Japan. Ie, dwi'n fawr yn Japan. Hein o'ch chi hefyd sy'n gwachod y fideo, fi allwch chi weld bod Chris T. Bryn yw madarched o Super Mario. So, tyma, one up I ti, Bryn. Yes. Mae Microsoft wedi cyhoeddi yr Xbox newydd, sef diweddariad i'r system yr Xbox 360, symud ymlaen i'r genhedlaeth nesa. A'r syniad ydy mae lot o bethau diddorol wedi cael gyhoeddi efo'r i ddechrau efo hi, ond be welon ni oedd ar rhaid i pobl fod ar-lein trwy'r amser, fyddwch chi ond yn gallu cael prynu gemau unwaith ond defnyddio nhw ar system eich hyn, ydych chi'n methu werthu nhw ymlaen, ac fysa yna camera ymlaen ar y system trwy'r amser. Hei, mae hwn yn swnio fod rhywbeth byddai'n ddefnyddiol iawn ar gyfer yr NSA. Mae'n gyd yn dod at ei gilydd. Wel, tywod, dyna di busnes model Microsoft, ia, gwerthu i, tywod, y llywodraeth a falle, ia? Ia. Wel, a dyn, be fysa digwydd ydy fysa hwn yn galluogi nhw cael system lle dwi'n cyrraedd fewn i'r stafell, a mae'r system yn gweld fi, gweld yng ngwyneb fi ac yn dweud, helo Bryn, ti eisiau chwarae Call of Duty, ta ti eisiau chwarae Lego Star Wars. Bryn, ti'n edrych yn flin. Ie, ti eisiau just seithi bethau. Ti eisiau seithi bobl, neu ti eisiau bod yn hapus o chwarae Lego Star Wars? Lego Star Wars. Wedyn, so neud lot o... So, y cyfuno stwff fatha Connect i fewn, mae'n neud lot o'r stwff fatha gesture control, bod ni'n chi mynd fel a bod yr pethau diffodd. A lot o stwff newydd fel bod ni'n gyd eisiau cyfuno fewn. Ond, mi o'na lot o bobl yn cwyno oherwydd fysa fo, oedden nhw am cau ffwrdd o farchnad i'r gema annibynnol, oedden nhw am nadu pobl, o'r rhaid bod di cysylltu i'r we o leia bob 24 awr, fysa fo'n ffonio adra, checio bod chi methu, bod chi heb di dwy'n gem ar y byd. Os ydych chi'n prynu gem, oeddech chi ond gallu defnyddio fo ar eich system chi, a os ydych chi'n gwerthu fo i rywun, so os ydych chi'n gwerthu fo wedyn i Sioned, sa ti Sioned yn gorfod talu yr pris llawn i dadgloi y gem i chwarae fo'r system di. Sydd yn ddealladwy wedi gwneud lot o gemwyr yn flin dros ben. Ond y peth digwyddodd wedyn... A hefyd, recio business model game. Wedyn, a dyn peth digwyddodd wedyn, dar i Sony gweld pobl yn cwyno i gyd, a penderfynu, nhw'n ni'n neud pethau yr hollol gwahanol i ffordd o Microsoft i neud o. So dar i nhw creu cyfres o fideos doniol yn deud, dyma sut ti'n rhannu gem efo dy ffrindiau efo'r PS4. So mae'r cadeirydd Sony fanna jyst yn gafel yn y gem, roed i gyfaill o, mae'n boi'n deud, dyna ti, o'n deud, diolch. Ond rhaid nhw'n sefyll yn awkward. O'n deud, diolch yn fawr. So, wrth dwytha, dar i Microsoft deud, dyna'r holl peth oedd ni'n deud o bach chi bod yn cysylltu i'r we, a'r holl beth bod chi'n methu rhannu games. Joc mawr oedd
camddealltwriaeth mawr o'n... Oedden ni'n meddwl o gwbl. Please, prynwch o system newydd ni. So, da ni nôl wan i system lle, bod ni'n gallu rhannu games. Ydyn nhw di cadw'r thing lle mae'r camera gorau fod on o hyd? Mi fydd ond mae'n gallu diffodd o bod o ddim yn gorfod cysylltu i'r we trwy'r amser. So fe di droi ei ffwr at y wal, ydy? Ie, bydde camera sy'n mlaen ac ydi cysylltu o'r we drwy'r amser yn ddychrynllyd. Wel, ie, a dyn, y peth ydy, mi wedi cysylltu, mae'r camera a'r mic yn fyw trwy'r amser, ond diolch o'r edrych wedi cysylltu i'r we. Be oedd yn digwydd ydy, mynd i ti cyrraedd i fewn wedyn, fydd o'n mynd, mae Iestyn di cyrraedd. Ydy Iestyn isio chwarae i games, ti o isio gwylio teledu, ta be? So dyna beth da ni weld. Mae newid dechrau diddorol, chys da ni'n gweld symud ymlaen lle bod yr system yma mynd o fod yn just yn consoles games i fod yn hwb digidol, bod ni'n gallu cael apps cynnwys digidol i gyd. Mae rhan fwy o push check at yr Zoom Marketplace lle mae cynnwys, gallu benthu cynnwys o ar-lein. Ie, achos be weles i o'r cyhoeddiad Xbox One ma oedd lot o bobl yn deud bod Microsoft wedi plygu i'r farn flin, obviously, flame war mawr ma'n y we, Twitter storm ma bod nhw'n methu rhannu pethau. Bach yn fian, achos oedd cwpl o bobl yn deud bod i features nhw o ran rhannu cynnwys digidol yn ti'n mo, a bod bobl, be oedden nhw'n fel quote brilliant, a dwi wedi rili anghofio pa erthygl ddo, rwy'n yn deud Microsoft is in the same situation as Henry Ford when he was basically said, if my customers told me what they wanted, they'd have said they wanted a faster horse, not a car. So be oedd y system newydd yma fod, so gyda i brynu copi digidol o'r gem, os o'n i'n gallu rhoi fenthyg o i t-shirt am 30 diwrnod, a ond so ni'n methu chwarae fo am 30 diwrnod, ond so ti'n gallu chwarae fo, a wedyn mae'n dod yn ôl ata fi wedyn. A mae'r pethau... mae o'n biti mawr, chos mae hwnna'n rhywbeth reit diddorol, mae o'n datblygiad o system... Yr hanner ffordd mae rhwng cynnwys corfforol a cynnwys hollol digidol. Mae'n a lot o bobl yn cwyno am yr system a dwi'n meddwl rhaid i nhw, oedden ni'n neud un neu'r llall, oedden nhw'n methu cael y ddau efo'i gilydd, neu fysa nhw'n gormod o waith i nhw trio cadw fo fynd. Ar nodyn sydd ddim i wneud efo cyfriaduron, a dwi'n siŵr os da chi wedi cael y fyd, achos dwi'n wedi cael e-bost gan Amazon heddiw, achos dwi'n iwsio lot ar y cloud player. Do. Dwi'n gwybod chi, achos dwi'n prynu MP3s gan amlaf Amazon. Dwi'n siŵr pam chwaith, ond mae weld yn di iTunes byth yn gweithio'n hapus efo unrhyw beth dwi'n berchen, achos bod fi'n bach yn weird a prynu iPhone. Oh my god, why? So ges i logio fewn i Cloud Plex. Dwi'n afi roed ymlaen diwn y gwaith allai gael tunes fi gyd. iPhone, Bryn, dwi'n gwybod beth maen nhw'n edrych fel. Maen nhw'n edrych fel y monolith yn 2001 A Space Odyssey. Dyna pan bod fi ofn nhw. So ges i e-bost ma yn dweud, unrhyw CD corfforol o'n i wedi prynu yn y 5 mlynedd diwetha, oedden nhw wedi rhoi y files i fi. Oedden nhw'n deud auto-rip. So mae unrhyw beth corfforol ti wedi prynu. Dim bwys gen pwy, Amazon Marketplace neu unrhyw beth fel na. Dim bwys gen pwy, ond so ti wedi prynu fer Amazon, nhw'n ni roed y copies digidol safon uchel na i ti i roed yn the cloud player. A ges i bach o ddechrau yn mynd, wow, mae hynna'n weird. Ond mae hynna hefyd yn gweithio fel, os dwi wedi prynu fo fel anreg i rwy'n. So mae gen i lot o No and the Whale fel na rwan. Mis yn licio hynna. Ond... Dwi'n gwybod, ydy hwnna'n creepy, ydy hwnna'n dde? Rhywun arall. Mae'n alright. Mae fi a Daft Punk Live 2007 tour yn hapus iawn heb eich ffwc chi, ynddi. No, wel, mae o'n sort of da... Ydy'n spooky neu'n dde, neu'n bit, ti'n ma? Wel, ti sort of fel... Transition period, ti o de. Mae pobl dal yn prynu CDs corfforol, so... A maen nhw'n trio neud o bod o'n haws
Bod na ddim gwaith i pobl gorfod trosglwyddo o un i llall. So, ar y funud ti'n gorfod dod ar CD adra roed o'n dy gyfrifiadur, mae iTunes yn tynnu fo i lawr i dy gyfrifiadur di. So, os ti'n neud o ar gael, os ydym efo trio cael gward o'r pirates ydi, ti yn roed o ar gael i pob, o bob un fformat bosib, ag am bris call. A fel ti'n mynd i roi diffodd, ti'n mynd i cael gward o piracy. Dyna sut nath, wythnos dwytha nes i dderbyn 12-inch gyntaf fi ers blynyddoedd. Vinyl di hynna i blant chi. Iestyn! Beth ydych chi'n meddwl roedd yn ni'n meddwl roedd ef? Ac eisiau gyn... Dwi'n dall, sy'n mo feature y computer. Ti'n gorau gael uffarau mawr, de? Desktop. Be ydi fel yn yr hen oes taid? Rydw i ddeud iddyn ni amdano pan bod ti'n gorau cael ffôn o. Wel, dwi'n meddwl pawb dal yn gwybod beth i vinyl oherwydd DJs y falle, de. Mae mlaen ti'n gwybod amdano fo. Ond nes i brynu fo oherwydd fod oedd Queen of the Stone Age yn neud special release lle oeddech chdi mond yn gallu cael y fersiwn yma o'r album o independent record shops. So nes i gael o gyn Spillers yn Caerdydd. Parch. Ac wedyn o fewn y 12-inch oedd na voucher, well, scratch card oedd o, very nicely designed. I fynd ar y we a lawrlwytho fo mewn MP3 ag mewn FLAC, so oeddech chdi'n gorfod ripio dy vinyl o fewn dy desktop. Ac so mae mwy o bandiau'n neud rhywbeth fel os gynnu nhw'r pres, de. Oherwydd mae'r artwork, yr album mor dda ac mor fawr, hyd yn oed pam nath pawb yn lawr i CD, mae'r artwork ma mor fach. Dwi just nes i brynu fo herwydd fod o'n cefnogi siop bach ac hefyd fod dwi'n cael artwork amazing efo fo. Achos mae hwnna, ti'n prynu fo mwy fel darn o gelf neu... Wel, dim gymaint buddsoddiad, ond fel... wyt ti'n berson creadigol o'r anian yna, so mae'n gweithio ti fel yna. Achos be o'n i'n gweld yn rili ddiddorol, dwi'n gwybod da ni wedi mynd off y gemau falle rwan, ond nath ffilm ffôr yn ofnadwy o fe, maen nhw'n cefnogi ffilm diweddara cyfarwyddwr Ben Wheatley, achos fodd wedi cyfarwyddo Sightseers a Kill List, so ffilms sort of brilliant, so bonkers, bach yn dreisgar, wel, lot yn dreisgar. Ond i ffilm diweddara fo, mae ffilm ffôr wedi'r hyddhau ar Blu-ray, DVD, cinema, ag ar ffilm ffôr i hunan, yr un pryd. Just fi rhoi allan ar bob peth yn bobman. A fi fi'n rili ddiddorol hwnna. Achos chwarae teg, mae Channel 4, yr sort of grŵp yna'n ddewnadwy am wneud pethau blaengar fel yna. A dwi wirioneddol ddim yn... Wel, dwi yn deall, achos mae i gyd yn neud efo rheolau hawfraint o beth fel yna. Ond mi fysa S4C yn gallu neud mor dde allan o gynllun fel yna yn bysyn nhw, ti'n ba? Osa? Yndi. A eto... Mae o'n cysylltu nôl i stwff yr Xbox, chos mae o'n rhaid o ar gael o fformat sy'n ar gael i'r system yma, so mae yna link yna. Da iawn, Bryn. Segway. Trio. Ond ia, ti'n lycad o le, mae'r cynnwys ma ar gael, a mae'n bodoli mewn fformat fydd eithaf cael, roed, a dwi'n eitha sicr bod y farchnad yna iddo fo, just mater o'r actual cael bod nhw'n mynd a neud o, dwi'n fatha bod, mae studios sy'n berchen eich ar hawliau dal, eto just cymryd fyny lle i silffo nhw mae o, so, dwi'n ennill unrhyw fath o bres iddyn nhw'n eistedd fan ar y shelf yn dim byd, pan wnaethon just mynd yna, roed ar y wen, nid ar gael i bobl, a mae pobl yn mynd i wedi gallu talu pres amdano. Honna dyd y silff di wedyn, yndi? Mae gennau deimlo bod na lot o hyn wedi trio cael ei wneud yn y gorffennol, hefo gwahanol gynnwys, ond mae na gymaint o gytundebau rheolau, y ffaff na i gyd. Bys e'n gret o feddwl am y stwff sy'n cael ei gynnyrchu o hyn ymlaen, bod na gytundebau yn gallu cael ei creu. Ti'n meddwl, ma' nhw wedi talu
ma' nw 'di talu i greu y cynnwys, ma'r hawl wedi mynd yn ôl i rondo dyda. Peth di rondo yn neud ar unrhyw fath arian ar ei benno, di'r actorion sydd wedi gwneud rhan yn y raglen i mynd unrhyw fath o arian oherwydd o'i mwy. Na di S4C sicr nhw'n mynd i neud arian o'n o'i mwy. Pam ddim jyst eistedd ar gwmpas bwrdd efo'i gilydd o deud, grydwch, nhw'n i dynnu enw ni, nhw'n i neud 40, 30 ar gweddill, ar 30 i bob un rhan o'r peth, a just cynnig cael cynnwys allan yna, a fel mae'r farchnad yn tyfu, fe wneud yr cytuniadau newydd, i'r cynnwys newydd, cael ei newid i fod yn mwy ffafriol i pob sy'n cymryd rhan. Ond just mater roed y cynnwys allan ydy'r pe mwy pwysig a dechrau nid o. Fi sy'n dyfalu, ta, o fewn tywod un o'r cynhadledda mae S4C wedi cael, nath nhw ddeud rhywbeth amdan fod nhw'n mynd i gael siop ar ei gwefan nhw, ta fi sydd wedi neud na i fyny yn fy mhen? Ti wedi breuddwydio rhywbeth hyfryd. Dwi'n siŵr sydd ni wedi cyffroi yn wirion tas yna gyhoeddiad fel yna. Be mae'r rhaid wedi gwerthu... Rwy'n peth yn gwerthu yr CDs, DVDs a balli. O na, digital oedd hwn o fewn y breuddwyd mae geshi. Wel, dyn ni... Mae bobl eraill yn breuddwydio am fel hedfan, neu, Errorod o bethau. Mae Iestyn yn... Dyfodol S4C all the way! Just yn ystod yn mynd, ooh, Frank mewn HD download. Ond dal mewn 4x3. Wel, dim cyfrinach yn amlwg, ond da ni'n gobeithio siarad hefo ar un o'r haclediadau drop-ins, hangouts yma. Da ni'n gobeithio holi rheolwr ddigidol S4C, Hugh Marshall. Ni'n gobeithio ar un o'r rhyfynnau nesaf. Mae o wedi dweud bod o ddim ofn, sydd yn neis. Sydd yn gret, cos da ni'n cael ei dechrau ni lot o bobl. A felly gobeithio, byddwn ni'n gael... fydd o'n troi fyny rhywbeth eitha difrifol os da ni'n dechrau mynd. Felly, beth yw eich cynlluniau ynglyn A wyt ti wedi cael burger posh? Wel, mae rhaid i ni gyfiawnhau yr BBC News-esque straps yma sgynnon ni ar wylod. I'r rhain o'ch chi sy'n gwrando unwaith eto yn y dyfodol, ar y fideos gwch chi cipolwg arno fo. Da ni di dargan, neu Bryn, chwarae teg iddo fo, di dargan fod Hangout Toolbox, sy'n golygu gallwn ni rhoi straps BBC News-esque ar gwylodion ein henwau. Mae Bryn newid yn ei llun o'n nhw i roed yn y show notes. Wel, diolch yn fawr, Bryn. Bath bynnag, da ni di mynd o'r Xbox One i'r S4C Digital Shop, a mae Bryn just yn tynnu lluniau. Mae fel Snapchat yma ar hyn o bryd. Mae Bryn just yn tynnu screen grabs. Ond efo llai o bobl yn noeth. Ie. Falle bod hwnna'n rhywbeth arall i siarad amdan. Mae Snapchat wedi rwan yn app sydd ddim yn neud unrhyw beth. Be am neud hwnna raglen arall? Da ni'n mynd am amori am hwnna. Segway 2 munud, be maen nhw wedi neud? Wel, mae Snapchat yn mynd i gael ei gwerthu am rhywbeth fel 500 miliwn, a os gen nhw ddim revenue. Hannar Instagram. I bwy? Ie. I Facebook eto, dwi'n credu, ie? O, ti'n jocian. Bryn? Mae Facebook yn cachu hynna'n dwi'n meddwl, ydy. Higo posib. So mynd i talu biliwn am Instagram, a mae nhw'n talu hannar biliwn am Snapchat. A mae nhw'n pisio pawb off oherwydd, mae nhw'n rhoi fideos i fewn yno fo? Ie, efo Instagram. Ie, llai'n gweld yr hipsters yn licio hynna. Unless bod ti'n gallu rhoid filters 8mm neu rhywbeth ar fideos iPhone ti. Bydd na plant yn rhannu lluniau a fideos anweddus o hynna trwy y damn thing yma, trwy Facebook. Snapchat, be di Snapchat ydi, mae dy neges di yn diflannu o fewn 10 eiliad. So ti'n gallu... Yr neges rili gyflym. Ddim ffordd... Na. O cadw yr llun. Oes mena. Dim ffordd o gwbl. Os di rwy'n yn cymryd screen grab... Ie, dyna pan mae'n mynd fila. Ie. So rwy'n yn cymryd screen grab, mi wyt ti'n cael... Mae'n deud... Ti'n cael notification bach yn deud...
watcha, mae rwy'n di tynnu llun o hwn, sydd yn dysgu plant paid â gyrru unrhyw beth i unrhyw un os na ti eisiau gweld ar y we, cos mi eith o fynd yno fa. Ond mi nes i weld cwpl o tweets eitha diddorol gan Graham Linehan, sydd digwydd bod sgwennwr the IT crowd, ond mae hefyd yn fan mawr o aware. Mae'n cael sgwennu am fel yna. So, ddod i sgwennu am Snapchat, mae'n ffordd rili dda i bobl ifanc falle ddechrau dysgu ynglyn â preifatrwydd, bod nhw'n glyfrach yn gyrru fo fel yna nag ydyn nhw ar un byd arall. Wedi codi 60 miliwn ma nhw. Oh, sorry. Mewn funding, oherwydd maen nhw wedi newid gael valuation o 800 million. Oh, wel, sbiach yn y ni. Pwy uffar sydd wedi dweud bod nhw werth 800 miliwn? Mae'r person yn angen cael rwy'n checio i benno, chos mae hwnna'n hollol wirion. So ddim ffordd... Mae rhyw foi does yn cerdded rownd America mynd i fewn i'r cwmni yma, just dweud, what computers are you using? Let me note that down. And, I've added the sum total of it's 800 million. $1 million! Mae'na rhywun yn mynd o gwmpas yn neud tynnu'r ffigur yma allan ei tina yn dweud, mae'r cwmni mor... Sut i ffordd mae'r farchnad yn cael ei difeitha. Fel ni'n digwydd efo yn y 90au, yn y dechrau ganrif ma, mae'n digwydd yn 2007. Chwarae teg ddo, mae Facebook wedi managio mynd o fod yn un o'r rhai ma oedd yn deud na, does na ddim, faint o bres wyt ti allan, sorry, goffwch o'ch rhywun clefyd gwair, bob man, mae'n ddrwg gennau, ganol y sgwrs yna. So mae Facebook di mynd o un o'r cwmnïau yma lle oh my god, mae werth hynna mynd yn redonc. Gath o gychwyn cael ei floatio bach yn odd ar y stock market, ond mae yna bres, mae yna revenue, mae yna beth yn digwydd yna. A mae nhw rwan yn neud yr un peth i gwmnïau eraill. Mae'n just fatha, mae nhw angen... Mae pobl angen eista lawr, cymryd gwynt, a just dweud, dos am synwyr bod nhw'n gwario gyn gymaint a hyn ar system sydd wedi cael ei greu just er mwyn i pobl gyrru lluniau ffiaidd i gilydd. Mae yna podcast arall allan yna rwan yn dweud union un peth am pêl-droedwyr. Dwi'n dweud hynna bêl-droed hefyd. Mae nhw'n ffiaidd hefyd, mae'n siŵr. Dos a ddim... A mae nhw'n debygol defnyddio Snapchat i wneud yr un peth. Ond eto, da ni gwario lot ormod o bres a wneud y pethau gwirio yma, a da ni wedyn y syni wedyn. Pam bod y farchnad di mynd i'r wal? Im syniad. Eich bod ni di... Dwi'n methu bod ni di gwario gormod o bres yn trio neud pres ar y pethau gwirio yma. Am fod faint o hir nath draw something para? Fucking... bechod. 5 munud, ia? Ie. Chydig o fisodd. A gyda'r cwmni gwerthu allan i Zenga a wan bod i mynd. Mae Zynga hefyd yn colli beth, achos nhw, cwmni yna yn gyfrifol am gemau Facebook, a faint o chwarae sy'n ar rhain agor? Dwi'n sicr ddim, ond dwi'n oedol yn cyfrifol, felly. Sgynnach chi, just slight offshoot arall, os gynnach chi unrhyw app ar eich ffôn da chi di defnyddio ers day one, ddim yna, ddim y default built-in apps, ond nath chi brynu fo, ac mae dal yna rwan. Ydy o'n cyfri os dwi di newid clients Twitter? Na application, diolch watch am y service. Defnyddiol. Oce. Ges i warad o'r app greiddiol Twitter a newid o i tweetbot. Munud oedd hwnna gwmpas. Hwna'n dyn unig i dwi'n defnyddio yn gyson ers i fi gael o. Mae gen i un ar Windows Phone. Edrych, i rhain o'n chi sydd yn gwrando ar y podlediad, ydych chi'n methu gweld fi'n mynd, edrychwch ar fy Windows Phone, mae'n hyfryd, sbiwch yn efo mynd. Mae'n rowlio, mae'r tiles bach yna'n snapio, dwi'n cael y gwybodaeth, yr holl gwybodaeth dwi angen, mae yna o fy mlaen. Sbiwch, mae chi sy'n gwrando, mae Sioned yn dangos pethau ffiad i ni wan, dwi'n Snapchatio. It ain't no iOS 7, is it? Hey! Dwi'n gallu gweld
pob peth mae unrhyw un wedi deud amdano fi. O, dyna sy'n bwysig. Straight off hwnna. Dyna sy'n bwysig. Definitely dyna sy'n bwysig. Lle hefyd gweld yn e-bost. Mae hwn yn bodlediad hollol ar wahân, ond dwi yn goffa neu siŵr bod fi'n rhoi rhyw fath o mensh i'r Windows Phone bob rhywun. Sorry. Yr app sgennau ar y Windows Phone ydy, achos lle ddim cael iPlayer, mae gennau BBC Radio Player sydd yn gwneud, actually, job neisiach o lawer na ti'n meddwl iOS radio apps gen BBC? Yeah. Mae hwn jyst yn lan iawn allai rheoli fo'n neis iawn. So hwnna bysau fo, ond mae hwnna'n amlwg jyst di hwnna'n yn app a benni hwnna'n, mae jyst yn ffordd i fi gael at streams y BBC. So, i ateb dy gwestiwn di, no. Dwi un sydd wedi bod ar y ffôn fi erioed ydy Instapaper. Mae hwnna na pobl eraill yn defnyddio beth eraill, ond hwnna nath oed cynta, mae just dal yn stuck yn ymwneud. Mae gen i gymaint o backlog o stwff i ddarllen. Mae just yna o hyd, a dwi'n llenwi fo rhyw 4 erthigol bob dydd ac yn darllen un y dydd. So ydy dy tweet feed, sort of feed ti o Twitter, oh god, feed ti o Twitter, ydy hwnna, as gen ti botwm bach yn dweud send to Instapaper neu rhywbeth? Oes. Nice. Achos gen i yn flipboard am hwnna. Dwi'n mynd siarad gofyn. Joio flipboard. Beth bynnag. Syniad. So o'n i jyst yn trio gweld faint o, oherwydd faint mae pobl jyst yn taflu apps i ffwrdd fatha draw something, stuff fel oedd werth miliynau ag, Instagram a falle, am fod nhw'n symud ymlaen gymaint a pethau'n symud mor fast. Ydy, os na, mae rhaid fod na, oherwydd gyda fi hwnna, a mae... A be di Steve Bryn ar un Twitter, o? Tweetbot, ie. Os ti'n hitio'r marc ac yn neud job da ni, wneith bobl sticio fo fo. Dwi'n siŵr bod lot o bobl sy'n gwrando yn iwsio WhatsApp. Ie, mae hwnna'n boblogaidd iawn, dydi. Ie, ond dwi dal... Dwi obviously dros 30, so dwi ddim yn mynd i fod yn defnyddio WhatsApp. A hefyd, dwi ar y Windows Phone, so allan ni ddim hyd yn oed os yn eisiau, really. Ond dwi'n gweld hwnna fel... Pam ti defnyddio'r peth ma? Dwi heb... No, ti eisiau gwybod, Bryn? Ti eisiau really... Right. Na, gos i really. Neu ddeith chi rwan. So mae bobl yn iwsio WhatsApp ti'n coletio dy negeseuon i gyd yn dweud. Ti'n gwybod am WhatsApp? Dwi rioed ydi iwsio fo, ond o be dwi'n deall. Ti'n gwybod pam, Bryn? Achos, dwi ddim angen WhatsApp, mae ffôn fi yn coleitio holl negeseuon. So dwi'n tipio ar un person, mae'n deitha fi sut maen nhw wedi cysylltu fo fi ym mhob ffordd bosib. Be maen nhw newydd ddeud ar Facebook, be maen nhw newydd wneud ar Twitter. Mae o'n declyn stelcian perffaith. Dwi'n stelcian. Mae gennau grŵps o bobl di setio fyny. Fy nheulu er enghraifft. Mi allai stelcian be mae fy nheulu fi wedi bod yn neud ar y we mewn un lle perffaith, yn lle goffod siarad hefo nhw. Os ti'n gorfod upgradeio ffôn wyt ti am sticio efo Windows? Well. Challenge accepted, Iestyn. I'r un chi sydd ddim yn gwylio'r fideo, mae gyda ni'r Hangout Toolbox sy'n gadael ni wneud ychwanegu pethau i'r fideo, ac yn ystod samad oedd Sioned yn mynd ymlaen am Windows Phone, oedd gennau i'r troll face dros dy wyneb. Dwi'n hawddian i trolio, mae'n ddrwg gennau. Byswn, actually, yr unig, ges i sgwrs ar Twitter, a dwi'n siŵr bod hwn wedi dod fyny yn rhifin diwetha, cos dwi'n dod o hyn i bob rhifin. Y sgwrs ydi, yr unig broblem fy hwn ydi diffyg apps. Diffyg beth yma. Ond mae'n ffôn i actually yn eitha hen, a mae Windows, chwarae teg ydyn nhw, wedi updateio fo i'r fersiwn ddiweddara eitha ddal o'r operating system. So mae gennau'r features modern i gyd. Dwi jyst methu rhedeg yr apps i gyd. So byswn i'n sicr yn cysidro fo tro nesa. Dwi'n licio fo. A dwi'n mae hyn just yn silly wan. Mae hyn yn digwydd bob rhifin, a mae rai fi just stopio amddiffyn fy hun. That's just a gofyn. Mae just amser yna'r noson lle mae'r diod yn cicio mewn a da ni gyd yn ffeindio rwy'n i bigor. Mi licio ni just pwyntio allan i rheini yn chi sydd yn gwrando yn y dyfodol hefyd, mi fydd rhaid i fi esbonio.
Dwi'n dal rhywbeth fyny i'r camera ar hyn o bryd. A mae o'n deud... Bavaria 0.0%. 0%. Diolch. Mae'n really neis. Dwi ar llaw arall yn yfad brwych ladych 16 oed wedi oedi mewn casgan bourbon. O, a Iestyn? Dwi wedi wneud old-fashioned allan o 15-year-old malt whisky, fi ddim cofio beth enw fo, ond 3/4 peint o old-fashioned nes i wneud. A be 'di'r cyfuniad yna? Wel, bourbon i fod, ond dwi wedi wneud efo scotch, ag efo, beth yno, Antifagusta sours, ag syrup, ag rhew, a orange peel di gwasgu rownd fo. I shall call it a Vesper. I don't think that's how it works. Okay. Well, actually, sôn am spice. Yn union, Bryn. Da ni wedi mynd off ar sangiad bach mwy hapus. A mae Bryn wedi managio segweo ni nôl fan hyn. Ydyn ni'n credu bod mae rhai bod yr NSA yn deall Cymraeg. Wel, mae bwyty'n galw yn deall Cymraeg yn dydyn nhw. GCHQ, achos mae'n troi allan, diolch i waith anhygoel Edward Snowden, bydd ni rwan yn ymwybodol o just faint o sbio sy'n cael ei wneud ar ddefnydd y cyhoedd o'r we ym Mhrydain ac yn America. A mae yna rhan o'n fi'n deud, o'n i'n eitha siŵr bod hyn yn digwydd beth bynnag. Mi oedd o. Yeah. Ond Bryn, wyt ti'n gweithio ym maes diogelwch? Dwi'n gwrs di hwn wedi cyffwrdd rhywfaint ar y gwaith wyt ti'n neud. Give it to me in the yes test manner. Yeah. Okay. Is it going to pass the yes test? Be mae Edward Snowden wedi honni, wedi honni oherwydd byddwn ni byth yn gwybod y gwir amdano y mater yma, wedi honni ydi bod gan yr NSA, y National Security Agency, sef yr ochr o lluodd diogelwch America, sydd yn gwrando i part sy'n yr signals intelligence, sef torri fewn i cyfrifiadur o pobl, gwrando ar telefons pobl a falle, bod gen nhw mynediad ddi-rwystyr mewn i systema cwmwl Google, Facebook, Microsoft, a lot o'r gwasanaethau yma. Y ffaith bod ti'n deud di-rwystyr, honna sy'n dechrau'n rwy'n. Maen nhw'n gallu mynd i fewn, edrych ar pa bynnag maen nhw isio, neb yn edrych arno fo, ac neb yn gallu mynd gafon manylion unrhyw person maen nhw isio at yna fe gyd allan. Right. Mae y cwmni eraill mae wan sy'n cael enwi fel rhan o hwn yn dweud fod yn amhosib bod gyn yr NSA ddim mynediad di-rwystyr i'r system yma. Bod nhw'n gorfod roed manylion pa maen nhw'n gofyn amdano fo, maen nhw'n gorfod manylion drosodd, ond maen nhw'n dweud blaen bod gyn nhw ddim, bod gyn yr NSA ddim mynediad i'r system yma. A beth sy'n poeni pobl fwy a wan ydy rhywbeth da ni wedi dysgu yn y dyddiad weitha, bod GCHQ, yn eich chi sydd ddim yn gwybod, mae i gysylltu rhwng Brydain a Ewrop ac America, mae yna cebl anferthol yn mynd ar hyd yr hyd gwylod y môr, holl ffordd i America, a mae'r rhan fwyaf o traffig y byd yn mynd dros y cables ma. A be mae Edward Snowden a pobl yn honni ydy bod gen GCHQ tap ar y cable ma. Mae hwnna... wirionadol, mae fel rhywbeth allan o nofel Fleming. A bod nhw wedyn yn gallu cadw copi o bob tafod o data sy'n mynd trwy'r peipan na. A wedyn, be sy'n digwydd wedyn trwy cyfres o cytudebau sgyn rhwng GCHQ a'r NSA, os mae'r NSA eisiau gwybod rhywbeth sy'n mynd ymlaen am bobl o America, mae'n gofyn GCHQ, sa chi'n edrych ar hwn in the new place? Sy'n yn meddwl bod
bod yr NSA ddim yn torri deddfa America ar edrych ar gwybodaeth pobl heb caniatad o'r llys. Ac os mae GCHQ ar lluo diogelwch y Brydain eisiau edrych ar data bobl, maen nhw'n gofyn i'r Americans, ydych chi edrych ar y data yma, please? So maen nhw'n rhannu y gwybodaeth efo'i gilydd, sydd ddim yn torri yr deddfa y preifatrwydd gyda ni, ond maen nhw yn mynd o'i gwmpas nhw, ac yn, so bod nhw'n really mor effeithiol a ddylsyn nhw fod. Ie, be di hwnna di morals y peth, really, ynddi? Ma' nhw'n torri, beth yw'r gair, ma' nhw'n atab, ma' nhw'n mynd yn ôl y gair, ond dim beth yr intent o'r hwnnw. Y ddedd, ie. Ie, a dyn, ond, so, dwi'n meddwl ni beth gwybod faint o'n sy'n wir, faint sydd yn cynnig i fyny. Mae'r bobl yna yma ydy'r Snowden yma efo'r mynediad bys gyda fo ddim ta be. Ar gwir fydd siwr o fod bod na tameidia o hyn o'r stori ma'n wir. Y peth, yn ytrach na Google, yn ytrach beth mwy diddorol, yn ytrach na os bod gyn yr NSA mynediad i fewn i Google o balli, ydy os gyn nhw mynediad i'r carriers a'r llunillau uwch i penna nhw. So, sgyn nhw mynediad i Verizon, sgyn nhw mynediad i AT&T, sgyn nhw mynediad i Vodafone, a pobl. Ac mae'n bosib i data yna heb gorfod poeni amdan mynd i'r gwasanaethau yma. Chos, peth ydy, mae'r hangout yma wan, mae'n mynd dros llinell BT i'r exchange, mae'r gyd yn dod i draw i Google. Dydy GCHQ ddim angen edrych a mynd i Google a gweld pwy oedd ar y hangout. Fedrith nhw edrych ar y manylion gyn BT a gweld, mae'r gysylltiad yn mynd i'r gwasanaethau yma, a dyn nhw'n gorfod cael mynediad i Google o gwbl. So, hyn ydy'r cwestiwn, a maen nhw'n bod yn really distaw amdan pa fynediad sgyn nhw i'r gwasanaethau yma. Mae'n ddychrynllyd, achos dwi wedi darllen lot ar Reddit yn ymwneud ddiweddar. Dwi'n gwybod bod Reddit yn lle peryg iawn i fynd am dywybodaeth. Ond fi yna rwy'n yn ddewnadwy ar hwnna, rwy'n oedd yn sgwennu o un o'r gwledydd Muslimaidd dwi'n credu, sort of dwyrain canol yn sicr. Ac oedd o wedi dweud, I've seen lots of people, US citizens here going, well, I haven't got anything to hide. It's... doesn't matter if they're spying on me, I'm fine, I'm not doing anything. Ond mae gyn pob rhywbeth i gyd, mae'r cyd-destun ydi o. Achos oedd y boi ma wedi deud yn un, wel, yn yngwled i, do'n ni'n di wneud dim byd specifically yn erbyn y llywodraeth, ond nes i fynd i brotest unwaith, a nathon ni drefnu fo drwy e-bost, ac o gennyn nhw rhywbeth anna fi wedyn, so nathon nhw ddod ato fi, a wedyn nathon nhw fynd â aelodau'n heili fi, achos bod fi wedi mynd i un protest. Doedd o'm di, just signs of dissent. Oedd o'n deud, yeah, you may think that may never happen in America, ond mae'r creep yna'n digwydd yna. Mi'n wylio ni ddiweddar wan, mae'r heddlu wan yn cael gyhyddo bod nhw wedi ceisio dod i fyny efo gwybodaeth ar teulu Stephen Doreen Lawrence, ie. Ie. Ac be nhw'n dweud ydy, mwyn yn dangos bod y stad, pa mae gen nhw, mae nhw'n trio amddiffyn hynna, mae nhw'n dyddio bob rhywbeth gen nhw ar gael i trio neud o. So, eich bod gen chi byd i gyddiad wan, neu bod gen chi byd i boeni amdan wan, ond eich mewn 5 mlynedd. Ti angen di rwy'n i gymryd o'n erbyn te, wedyn? Yn union. So, mae rhywun sy'n byw nesaf yn troi allan bod o'n gwas sifol, mae gallu mynd i fewn i'r system yma, dwy'n i fyny gwybodaeth, a wedyn defnyddio hwnna yn eich ebych chi. Mae o'n edrych ar lleoliadau da chi bod efo'r ffôn. Ac mae o'n dangos, so eich bod chi wedi cymeryd hanner awr allan o gwaith i fynd i rwla, a mae o'n bygwth mynd i'r bos efo hwnna dweud, ei grydoli, o hwn di bod i ffwr rwla amser gwaith be oedd o'n neud y fanna. A peth di, eich bod chi'n eisiau rhannu'r gwybodaeth yna, a mae o'n creu
creu rhyw fath o trafferthion yn y... Ti'n beth sy'n od? Dwi'n gwybod mae hyn yn swnio falle yn wirion, ond dwi wedi dechrau watched The Americans am y rhyfel oer. A mae yna lot o hwnna, ti'n edrych arno, a mae hwnna gyd amdan, ysbio pethau rwan. A jyst yr awyrgylch ma o baranoia, a ti'n deall yna, oh my god, mae dal na. Mae rhyfel oer yn parhau, mae jyst digwydd bod yn rhyfel oer gwahanol, a ti'n mynd gwybod pwy di'r gelyn rili, math o beth, ond mae dal yn digwydd. So dyna ffordd i ddychryn bobl ynglyn â allwn ni gael mynediad, mae rhaid i ni gael mynediad i'r gwybodaeth ma, ti'n mo? A peth ydy, mae o i ryw radda, mae ti'n gweld efo'r sôn efo'r Communications Capability Development Programme, chydig bach yn ôl, y Snoopers Charter, oedd y Llywodraeth yn deud, maen nhw eisiau casglu'r manylion ar pawb, just rhag gofyn yn y dyfodol. A mae'n dweud bydd 99% o bobl efo byd i boeni amdan. Wel, hold on, dwi'n mynd gwybod pa reolau sy'n mynd i newid yn y dyfodol. A ond y peth mae o'n deud, maen nhw'n deud, dyn nhw'n mynd trystio ni i fynd o gwmpas yn byw yn bywyd ni, chos sa'n ni gallu neud rhywbeth o'i le. Wedyn maen nhw eisiau gallu mynd yn ôl ag edrych a deud, o hwn di bod yn edrych ar gwyfannau chydig bach yn dodgy. Wel, mae rhaid na dyna beth i wneud o'n mynd yn wirion post. A mae rhywun yn gallu cyflwyno'r gwybodaeth yna heb y cyd-destun, sydd yn feddwl wedyn mae pobl wedyn yn mynd i camdall beth yn ymlaen ac yn neud, a dod i fyny efo ryw syniad lle sydd ddim yn wir. Achos ni'n gweld wan efo straeon lle mae'r un stori dod allan, a welon ni efo'r Boston bombings, oedd papur newydd wedi rhoi llun i fyny o 2 person. Oedd dweud, hein, 2 man nath neud o. Ond trallan, 2 person hollol diniwad oedd nhw, a maen nhw wedi dal yn gwybod oedd wedi edrych nhw heb y cyd-destun, a wedi rhoi allan, a dweud, dyma ni. A wedyn, dwi'n wedyn mae pobl yn dweud, dwi'n hwnna'n mi byd. A mae pobl wedyn yn... Mae'r syniad yna dal yn ei pen, dwi'n gwybod bod y syniad yna, ond mae nhw'n mynd i cymeryd yn erbyn person yna yn y dyfodol. Iestyn, sut nath hwnna weithio ar y yes test? Ie, union fel a dwi wedi dallt i'r dechrau. Ond mae'n just yn mental, fatha chdi, dwi wedi gael o'n fy mhen, fod bob dim dwi'n neud online wedi bod yn cael ei monitro ers y dechrau. Mae'n just yn rhywbeth, dwi'n meddwl, wel, mae hyn yn gyfla rhy hawdd i'r Llywodraeth methu allan arno fo. Mae rhaid fod yna rhyw Vox interception. Lle ma, am fod da ni'n gweld lwyth o'r ffilms spy ma, lle ma, 24, lle ma nhw'n, hacio fewn i be bynnag. How did you do that? Well, it's just... The secret back door! Ac, mae yna ddarna hwnna, ti'n meddwl, mae rai, eich fod hwnna, darna yna yn gallu fod yn wir, ond mae o'n... Ond nath ni'n siweld fideo efo lle oedden nhw'n cwestiynu lot o bobl yn New York amdano peth, ac oedd rhan fwy o'n nhw'n deud, wel, os ydy o'n cadw bobl rhag hedfan awyren arall i fewn i ryw adeilad arall efo yma, fine by me, de. Hyn ydy'r maen nhw'n neud fatha'r straw man, maen nhw'n deud, mae beth i gwyddoedd yna'n erchiach o beth, ond mae o'n rhywbeth sy'n digwydd unwaith bob 100 mlynedd, 200 mlynedd, ac mae o dydy cadw a copio bob un gwefan dwi'n mynd i ddim yn mynd i nadu rhywbeth fel a ddigwydd. Dda ni pobl o MI5 ddod allan a deud fysa o Theresa May deud, wel mae'r Boston bombings yn dangos dyma pam da ni angen yr gallu i monitro gwefannau pobl. Wel, nethon nhw dal ddigwydd. Doedd MI5 allan a deud, na. Mae'n rhy peth efo CCTV. Dydy CCTV ddim yna i nadu pobl torri'r gyfraith. Mae o'n syniad ydy, mae o'n a dwi'n hyn o dyna i ddal pobl ar ôl. So dydy, mae'n roed o, da chi'n
gweld bod y camera yna, a mae pobl deud, ond beth mae'r pobl sy'n mynd i torri'r gyfraith, yn mynd i torri'r gyfraith beth bynnag. Sgynnych chi, sy'n ffordd o natur o'n neud hynna. Ac di'r ffaith bod y camera yma ddim yn mynd i stopio nhw, dal mynd i neud o beth bynnag. A dyna ni'r un ffordd ydi, o'r un pen mae'n wedyn ydi, mae'n dangos, nath hwn digwydd, ond do'n am byd sy'n ni'n gallu neud i nadu fo, oherwydd do'n am heddlu yna i nadu fo. Mae'n lot o'r CCT footage just i weld yna, fatha just rhywbeth i'r newyddion cael dreid allan, fatha footage. Diolch wir yn neud llawer yn byd. A dyna felly, ti'n meddwl, ydy rhan fwy o'r data yma sy'n cael ei gasglu amdano ni? Doeth o allan, mae'n dweud, rhaid peth i gynti di ddyn nhw'n gallu cadw gwybod lle ti di bod, pwy ti di siarad efo, a faint aml ti'n gyrru neges iddyn nhw, a pa gwefan ti di bod i, ond byddwn ni'n gwybod beth ti di ddeud. Just lle ti di bod, pwy ti siarad efo, pryn nes i siarad efo nhw, a lle oedd ti yn siarad efo nhw. Ond dim beth ti di ddeud. Mae nhw'n dweud mae yna wastad rhestr yn dod allan o fel keywords y pethau sy'n chwilio amdano nhw. Oedd Reddit wedi cyffroi gyfan gwbl amdano nhw'n am ryw reswm. Ond os oes nhw wir isio cadw tabs ar bawb, a hwn ydy'r darn lle ti fatha, wel, ie, eich dydyn nhw'n mynd serious amdano peth, oherwydd fatha segue i fewn i fatha George Osborne wedi deud fod ffiber trwy Brydain ddim yn dod am 2 flynedd arall. Ac os oes nhw wir isio cadw tabs ar bawb, fos nhw just yn pwysio ffiber trwy'r wlad i gyd mor gyflym a maen nhw'n gellu. A wedyn, ond eich sgynny nhw digon o hard drives i gadw'r gwybodaeth os nhw'n gael sa pawb ar ffiber. So mae'n effeithio'r pris byd eang memory. Mae'r peth ydy, mae y pobl sydd ddim efo mynediad i'r ffiber, di pobl sydd debygol beth yn mynd i gael ffiber be bynnag, so mam a dat enghraifft bydd nhw beth yn defnyddio fo, so mae'r data maen nhw'n creu ddim yn dod yn igon i gallu, i bod nhw angen monitro. Ond y pobl maen nhw isio gallu cadw golwg ar ydy pobl ifanc sydd eich mynd i bod yn protestio nhw sydd yn, maen nhw ar y wen amal pobl o wledydd eraill eich sydd yn y wlad ma'n trio neu rhywbeth i fyny, neu pobl o'r wlad yma sydd yn trio chwthu pethau fyny i hynna. Y bobl na sy'n siarad iaith wahanol i'r fwyafrif. Peryg, ie? Sôn am... Na, ti'n meddwl beth, na, di hynna mae'n mynd i weithio fel segwe chwaith. Dwi'n feddwl am rhywbeth. A ni'n mynd i ddeud, sôn am ieithoedd gwahanol ar y we, ond, da ni siarad am wythnos ddigidol Caerdydd, ond mi sylwes i, oedd hi ddim yn o reidrwydd yn wythnos Gymreig iawn ddigidol Caerdydd ar y we. Dwi ddim yn siŵr os fi oedd rwy'n o'r gwaith yna fo ti lawr Iestyn o gwbl, o'n i'n gweld falle oedd Phil Stead wedi mynd lawr? Oedd Phil yna dechrau'r wythnos, a wedyn nath o wylio fo o'r swyddfa heddiw a cymryd rhan o fyna. Unrhyw adoddiadau nôl? Pethau wedi bod yn dde fan'na neu beidio? Nes dwi wedi cael cyfle i siarad efo Phil amdan y peth eto. Just defnyddio ti. Ond yr unig beth nes i glwad oedd fod Hugh oedd yr unig un, Hugh Marshall oedd yr unig un i gyflwyno yn Gymraeg. Ie. Oedd hon yn fwy o, wythnos ddigidol Gymraeg oedd hi. Wythnos ddigidol Caerdydd y dweud y gwir, so ni ddim deud Cymraeg, wythnos ddigidol Caerdydd. Digwyddodd oedd yng nghanolfan y Millennium lawr yn bai Caerdydd. Lot o annog busnesau digidol Cymraeg sydd yn dda, achos da ni wastad yn siarad am y pethau cwl sy'n digwydd, ond ddim o reidrwydd am sut maen nhw actually'n gallu creu pres a cario ymlaen. Felly yna lot o gyflwyniadau da. Bobl Indie Cube, sef start-ups fan hyn yng Nghaerdydd yn siarad heddiw yma, nes i wylio. A mi oedd rheina jyst yn sôn amdan
does gen Caerdydd ddim enw fel lle sydd yn gefnogol iawn i fusnes start-ups ddigidol, a maen nhw'n trio newid hwnna. A'r gobaith ydy, mi fydd mwy o digwyddiadau fel y wythnos ddigidol yn gallu helpu hynna. A wedyn, wrth gwrs, yn gallu estyn allan dros weddill Cymru. Dio ddim gobeithio mynd i fod yn rhywbeth Caerdydd-centric. Ond mae nesta sydd yn fydd... Dwi'n siŵr sydd nhw'n gwmni neu'n ffund buddsoddiadau wedi cynnig Digital Research and Development Fund for the Arts in Wales. Felly, os da chi yn bobl creadigol, neu yn bobl o'r anian sector creadigol, maen nhw'n chwiliad am prosiectau digidol arloesol, bys nhw'n gallu buddsoddi yn nhw, o rhan o gwmnïau theatr bach i opera mawr neu rhywbeth fel. Maen nhw eisiau lot o syniadau gwahanol, a maen nhw eisiau datblygu nhw trwy'r cyfrwng digidol ar hwnna. So, dyn nhw'n dweud, o reidrwydd, bod nhw'n chwilio am apps neu gwefannau neu be maen nhw'n chwilio am. Maen nhw eisiau syniadau de. A dwi'n credu bod hwnna yn beth da, achos chwarae teg yn Gymru, da ni yn, wel, dwi'n deud achos bod dwi wedi gweld lot yn Caerdydd, Lucas, dwi'n siŵr falle Iestyn gallu ti ddeud am beth sy'n digwydd fyny fanna efo chi, ond o ran y diwydiannau creadigol, da ni yn creu stwff da, da ni jyst eisiau cael nhw allan yna bach mwy. Sori Bryn, dwi ddim yn gwybod be ydy'r sîn ddiwylliannol Gymraeg yn Llundain. Os oes yna unrhyw ddramau i ti fynd i weld neu rhywbeth? Wrth gwrs, mae'r Canolfan Cymru yn Llundain, a bob tro mae yna gêm Cymru ymlaen, mae yna cora lawr, a mae yna'n hygol o beth i wylio. Ond ia'n anffodus, dydy'r sîn... Ond dyna i gyd ydy o. Ie, so Iestyn, dwi'n gwybod o ran bobl creadigol fyny ochr y fanna efo chi, sa ti'n gweld cronfa fel hyn o fydd, falle, neu just... Ie, definitely, fod ma efo S4C yn y blwyddyn dwytha wedi cael toriadau, anhygoel, da ni di gorfod o cwmni da wedi gorfod mynd allan ehangu i BBC Channel 4 a ballu fel ond da ni trio mynd mwy ymhellach na teledu rwan, ac dyna be mae cronfa fel hwn yn galluogi ni wneud ydy ddim just pitcho am stwff teledu, ond pethau syniadau wahanol, ac mae'n bwysig i trio gadw busnesau fynd yn llefydd fatha Gymru i nefydd y llefydd ma'n wallan. Nefydd y gwaith i gyd... Llawer o tai haf yn nhw. Doedd y gwaith i gyd yn mynd i Manchester, neu Llundain a felly. Pawb meddwl, that's the digital hub where all the ideas are happening and all that, lle mae yna pobl efo syniadau gwych ym mhob gornal o'r wlad, ac lle mae nhw'n cyhoeddi, lle mae nhw'n isio syniadau dod o pobl bach i bethau mawr. Mae'n gret. Mae nhw angen, a be ddylio os mae'r llywodraeth o ddifri isio buddsoddiad eisiau cael a cefnogi ar math y syniadau yma, be mae'n angen neud ydy roed system band llydan i fewn, roed cysylltiadau yna i bobl gallu mynd a creu y cynnwys yma, cael y cynnwys yma allan. Fel da ni'n neud dwan, da ni'n creu cynnwys yma yn hynna'n roed allan trwy, chos bod gen ni'r access, gen ni'r gallu i gael ar y rwydwaith a cael, mae gen ni'r bandwidth i gallu roed y stwff yma at ei gilydd. A ti roed y tegluna yn dwylo pobl a deud, dos amdani, a ti dweud, world is your oyster, fath o beth. A gadw nhw mynd a neud o. Ydy, dwi yn credu bod y gronfa yma'n mynd i fod yn dde, achos mae ar gyfer y celfyddydau. So, dio ddim just ar gyfer, mae gen i game brilliant. Mae gen nhw, syniadau ar gyfer... Creu cynnwys i bobl. Ti'n ehangu ffordd mae bobl yn gallu ymwneud hefo'r cynnwys, so deda bod nhw'n ddrymau bychan neu'n microlynyddiaeth neu rhywbeth fel yna. So dwi'n credu hwnna'n rili cyffes. So dwi'n rili edrych ymlaen i weld pa fath o fudiadau cwmnïau neu artistiaid sydd yn
dod allan o hwn. Dwi'n credu fydd o'n gyffroes. Beth sydd hefyd yn gyffroes, ydy, mae hi'n dod fyny at adeg yr Eisteddfod Genedlaethol. Yes! Yay! Mae trefniadau amwys tu hwnt gen ni, ond y gobaith ydy gwneud rhyw fath o gyfarfod eisteddfodol haclediadol i ddathlu'r 30. Os mae hangout fydd hi, bydded hynna'n hangout. Os oes we ar y maes, mi ffindiwn ni rhyw fath o ffordd o'i wneud o. Felly, dyn nhw'n gobeithio dod y gwybodaeth atych chi om hynna cyn yr Steddfod, ond y gobaith ydy fydd Haclediad rhif 30 yn un... Steddfod. Sy'n neis yn bysa. Ond mi nhw'n i meddwl dim byd i chi eto, nhw'n i drefnu pethau gynta. Cadwch eich gada ar hackiaeth.com. Cha-ching! Hogia, os gennych chi unrhyw bwyntiau eraill, fel dyn ni'n deud o ddiwedd pob pwyllgar haclediad, mae'r old-fashioned newydd gael ei orffen gan Iestyn. Gone! It's... Bing! Time to finish. Ydy, mae'r diodydd drosodd, a felly dyma ni yn diwedd yr haclediad. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando/gwylio. I rhain yn chi sydd unwaith eto'n gwrando yn y dyfodol, hoffen ni i chi diolch ar ein rhan ni i Gavin Lloyd am bolsio'r haclediad fel mae'n neud bob tro. Diolch yn anadwy ti am wneud ni'n swnio yn great. Wel, great, asterisk. Ond am rwan... Bryn, positifrwydd. Da ni eisiau gwneud diolch yn fawr i chi, a da ni'n gobeithio siarad efo chi tro nesa yn haclediad 30. Hwyl! Hwyl!